سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Jadi, sebelum kita baca ini kitab, sama-sama kita membaca Astaghfirullahalazim dengan niatan mudahan dosa kita nang zahir atau yang batin mudahan Tuhan ampuni, dan jua mudah-mudahan Tuhan ampuni jua dosa orang tuha kita, dosa keluarga kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat, mudahan diampuni. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan dengan syahadat itu kita selamat berataan dunia lawan akhirat jua. Dan jua mudah-mudahan orang tuha kita jua selamat. Mudahan jua keluarga kita pun jua selamat. Mudahan jua jiran tetangga kita dan seluruh muslimin wal muslimat, mudahan berataan selamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. على به ما نوى شيخنا وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظيم على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد الآبدين وظهر الظاهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. الفصل الثامن في الكبر، pasal yang kedelapan pada menyatakan, membesarkan diri, atau yang sering dikenal kita ngarannya sombong. Sombong. Adapun kibir atau membesarkan diri atau yang sering kita sebut sombong itu, yaitu sebesar-besar penyakit dan sebesar-besarnya maksiat yang di dalam hati, yaitu dicela oleh syara, dicela oleh hukum Islam. Seperti firman Allah Ta'ala, "Qila adkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, fabi'sa mathwal mutakabbirin." Telah berfirman Allah Ta'ala, telah bepesan Allah Ta'ala lawan kita seberataan. Terbukti pesanan itu di dalam Quran, yang artinya dikata kepada mereka atau diseru, dipanggil oleh malaikat, "Udkhulu abwaba jahannama." Masuklah engkau, segala kamu itu orang nang kafir, orang nang sudah dinyataakan oleh Allah kafir akan pintu neraka, padahal keadaannya itu di dalam neraka kekal. Maka neraka itu sejahat-jahat tempat orang yang membesarkan diri mereka itu. Nah, itulah dia. Jadi syukur alhamdulillah kita malam ini kawa pulang lah bekumpulan dalam istilah menjalanakan apa nang diwajibakan lawan kita berataan, yaitu menuntut ilmu agama. Nah, mudah-mudahan ai, mudah-mudahan dikarenanya kita mengaji atau menuntut ilmu agama atau hadirnya kita di majelis taklim, kita dimuliakan lawan Allah, mudah-mudahan. Dunianya kita dimuliakan sidin, mudah-mudahan di akhirat pun sama dimuliakan lawan Allah, mudah-mudahan. Ya, niatan kita satu aja pang lah. Orang yang kekal ini mun memuliakan, insya Allah berkekalan jua kita. Tapi kalau seandainya kita dimuliakan oleh orang nang kada kekal atau siapa aja kan nang memuliakan kita, menyanjung kita, imbah itu pulang maagungkan nama kita, tapi si orang itu kada kekal. Jadi jangan harap handak kekal kita sanjungan lawan orang itu. Jangan harap. Tapi kalau seandai Allah nang memuliakan, insya Allah baik sampai ke akhirat dimuliakan sidin, insya Allah. Salah satunya mencari kemuliaan, banyak-banyak hadir di majelis taklim, salah satunya di situ. Karena majelis taklim ini tempat nang Tuhan muliakan. Siapa nang datang di majelis taklim itu dengan niat gasan kebaikan, niat gasan mencari ilmu agama, insya Allah Tuhan muliakan itu orang. Sampai-sampai di dalam kisah, di dalam kitab tuh, sampai-sampai itu kucing nang hadir di majelis taklim, ya, kucing tu dimuliakan lawan Allah Ta'ala, kucing. Apalagi kita nang beisi akal nih, apalagi kita manusia nang disuruh gasan menuntut ilmu agama, ya kalo lah. Nah, mudah-mudahan kita seberataan tu kuat di dalam menuntut ilmu, mudah-mudahan kuat keyakinan kita, kuat pulang kehendak kita gasan menuntut ilmu. Mudah-mudahan lah, nya iman pang, nya taufik, nya hidayah tu dari Allah, ya Allah, ya. Tapi insya Allah, mudah-mudahan pian ni rami berataan, insya Allah rajinan, insya Allah. Salah rajinan leh, insya Allah, dalam menuntut ilmu agama. Nah, di sini dibahas tentang masalah kibir, yaitu sombong. Jadi sombong itu, ujar sidin di dalam kitab, sejahat-jahat atau sebesar-besar penyakit di dalam hati. Nah, itu sebagaimana contohnya apabila di luar hati, mun seandainya penyakit tu apa jaka bahasa kita tu ya, jantung lah ya, kalau lah sakit jantung tu sepaling sakit tu lah, di antaranya mungkin gitu. Kalau amun pilek haja, amun batuk tu biasa-biasa aja penyakitnya lah. Orang pilek, orang batuk, nah itu biasa-biasa aja. Nah, ada ini sebesar-besar penyakit, yaitu kibir. Nah, jadi jangan sampai kita orang nang disayang lawan Rasulullah atau orang nang handak maikut jalannya Rasulullah, jangan sampai maamalakan amalan kibir ini. Artinya jangan sampai bersifat kibir. Sombong tuh jangan sampai. Ya, salah satunya di antara alamat tandanya orang kibir itu merasa dirinya itu paling hebat di antara kakawalan inya atau di antara nang dipandangnya itu. Gitu. Salah satunya. Kedalamannya lagi, seorang ulama sufi mengatakan, ujar sidin, kibir itu siapa pun nang dipandangnya, inya harus memandang itu lebih baik daripada inya, walau selain daripada manusia sekalipun. Nah, itu ada ulama sufi nang mengatakan kaya itu. Jikalau inya sudah merasa nang kaya itu, seandai dipandangnya tu urang tu baik berataan, insya Allah terlepas dari sifat kibir, lepas dari sifat sombong itu. Tapi kalau masih merasa, oh, aku hebat daripada inya, oh, aku lebih mulia daripada inya, inya itu hina, aku mulia, umpama kaya itu, oh, berarti masih di dalam keadaan kibir. Nah, amun masih kibir, amun masih sombong, masih ada tempat tu di mana? Di neraka. Tempatnya di dalam neraka. Lih, dikisahkan tadi sudah Qur'annya lah. Fabi'sa maswal mutakabbirin. Itu pang kisahnya orang nang takabur. Itu pang tempatnya orang nang takabur. Tempatnya di neraka. Di neraka. Nya kalau di dalam kitab apa, Ad-Darun Nafis, dikarang oleh Muhammad Nafis Kalwa, ujar sidin, mutakabbirin, orang nang sombong ini termasuk daripada syirik khafi. Syirik khafi, syirik itu menduakan tuh, sama-sama kita menduakan Tuhan kita, tapi yang dalam lah, nang bagian dalam tuh. Kalau nang bagian luar, bagian zahir kita kan malah menyalahakan syahadat, kita kada menerima syahadat, nah itu bagian luar. Adapun bagian dalamnya itu sombong, bagian dalam tuh ujub tuh, bagian dalam tuh syirik khafi namanya kalau bagian dalam. Nah, bagian dalam pun tetap dingaranakan syirik oleh Syekh Muhammad Nafis Kalwa, ujar sidin kaya itu. Mudah-mudahan ini, mudah-mudahan kita terhindar nah, mudah-mudahan lah, mudah-mudahan. Percuma jua kita baamal, beribadat, pian sembahyang siang malam, ya kalau bergaul kita, mun seandai masih ada bisi sifat kaya itu, percuma. Percuma. Inya seakan-akan orang nang takabur ini inya kada mengenal akan Allah. Seakan-akan inya ma'rifat lawan Allah tu kadada sama sekali. Bukan kurang lah, kadada sama sekali ma'rifat orang nang sombong gitu. Sama sekali inya kada kenal lawan Allah Ta'ala. Sama sekali inya kada pinandu lawan Allah Ta'ala. Kenapa jadi kaya itu jar? Itu pang sombong. Ya kalau inya orang ma'rifat kada mungkin sombong, dikarena Allah tahu. Dikarena Allah tu melihat, dikarena Allah itu nang wajib sombong. Adapun inya kada boleh sombong, kan gitulah. Nang hebat, nang perkasa itu Allah. Nah, adapun kita sebagai makhluk, kita kada bisa perkasa, kita kada bisa sombong, kita kada hebat, kita kada kuat, kan kaitu tuh bahasa di dalam tauhid tu lah, pian. Nah, cuman ini seberataan nang paling bagusnya, nang berandaknya, bertempatnya di dalam hati. Nah, itu pang, di dalam hati. Maka pulang si hati ini tersimpan inya. Jakanya kelihatan oleh kawan kan nyaman. Mun seandai salah kita tagur, ya kalo lah. Cuman mun sudah di dalam ni, ya tu pang biar inya kawan di higa, biar kawan seguring dah. Kawan seguring pun bisa kada tahu bahwa urang ni sombong. Karena di dalam tempatnya itu, ya kita aja nang bisa merasakan. Kita nang bisa merasakan itu sifat tu. Tapi mudah-mudahan ya kalau dengan berkah badangar-dangaran di majelis taklim, badangaran di kitab-kitab bahwa orang sombong ni kada bagus, sudah intinya ya kalau orang sombong ini sebesar-besar penyakit, sudah, mudahan kada lagi. Mudahan kada lagi ya kalau. Tapi insya Allah, insya Allah mun bubuhan pian insya Allah kada pang sombong lah. Insya Allah, insya Allah. Insya Allah, insya Allah. Dan lagi firman Allah Ta'ala, "Alaisa fi jahannama maswal lil mutakabbirin." Tidakkah di dalam neraka Jahannam itu, tidakkah itu bisa jua diarti pastilah, lah itulah pian. Jadi pastilah di dalam neraka Jahannam itu tempat bagi orang nang membesarkan diri mereka itu. Merasa hebat nih, merasa kuat, merasa jagau nih. Nah, itu hadang, jar Allah Ta'ala. Kuwadahakan kena, ulahkan rumah, jar Allah Ta'ala, di mana ya? Neraka. Nah, itu rumahnya, tenang aja ya, kada apa-apa. Urang nang marasa hebat, pangrasanya inya nang paling bagus pandir, pangrasanya inya nang paling bagus diikuti, itu hati-hati, kaina ada masanya kena ikam lah, awas kena ikam. Kami bisi Tuhan, kami bisi alam semesta, Tuhan kami ni pang nang maulah alam semesta. Ikam nang behebat-hebat di wadahnya Tuhan kami ngini, hati-hati ikam. Hati-hati, ada kena wadahnya. Mun ikam sombong. Nah, tapi kalau seandainya inya kada sombong, insya Allah kada tempat di situ pang wadahnya. Insya Allah. Insya Allah. Tapi mudah-mudahanlah pian kita seluruh orang nang beiman, orang nang Islam, nang kuat, mudahan jangan sampai ada sombong. Dikarena banyak sudah ayat-ayat Quran nang mengesah orang sombong ini khalidina fiha. Khalidin tu maknanya kekal. Artian kekal tu kada lagi diangkut. Jaka bahasa kita tu kada ditransfer kah jar urang wahini lah. Kada dipindah ke surga, kada, kekal dalam neraka tu. Kada nyamannya kekal dalam neraka lah. Kekal dalam ari panas haja gin kita sudah luar biasa. Kada usah gin ari panas. Telinga panas haja gin kita, uma ai. Ngalih banar lih. Tu telinga aja nang panas ta. Panas, nyinyit, anyit ta. Kekal dalam situ. Lih, bah. Mauk bujuran nah. Maka pulang bagusnya lah mauknya kita di dunia ni, kita kawa menghindar. Imbah itu mauknya kita di dunia ni kita kawa pulang bejedah. Nah, kalau sudah kekal dalam neraka, kada ada jedahnya. Kada ada stop-stopannya. Nah, itu pang. Jadi insya Allah ya, insya Allah leh. Insya Allah berpikir, insya Allah luar biasa bagi orang nang beisi akal, insya Allah. Insya Allah bubuhan pian ni luar biasa tu, insya Allah. Pasti patuh lawan apa nang diperintah lawan Allah lah. Apa nang diperintah Tuhan kita, insya Allah patuh pian lah berataan. Kita, ulun jua pun, insya Allah mudah-mudahan patuh jua. Doakan ulun mudahan jua ulun patuh, ya kalo. Pian insya Allah ulun doakan mudahan patuh jua. Nah, mudahan. Dan lagi sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, papadahan Nabi kita, wawasiatan Nabi kita, jaka bahasa kitanya tu kaya itu. Nabi ini sayang lawan kita. Jadi seakan-akan ujar Nabi, "Wahai anakku," jaka bahasa contohnya kaya itulah. Ini bahasa contoh, bahasa contoh, bahasa kiasnya kaya itu. "Wahai umat-umatku," jar sidin, "la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min khardalin min kibrin." Artinya, ujar Nabi kita, tiada akan bisa masuk ka dalam surga. Kada bakal bisa masuk ka surga oleh seseorang nang ada di dalam hatinya itu setimbang semut yang kecil daripada biji sesawi, daripada kibir, daripada sombong. Walau sekecil biji sesawi, walau sekecil biji semut, walau sekecil biji nang halus apapun tuh, ada kibir dalam hati, rasa sombong nih ada beisi dalam hati tuh, kada bakal bisa masuk ke dalam surga. Mudah-mudahan nih kita lagi kada kaya itu nah, mudahan. Seandainya umpama kita jadwalnya dicabut Tuhan nih, Tuhan jadwalnya mencabut kita hari sekian, umpama hari Senin dicabut kita nyawanya kita nih. Mudah-mudahan kita kadada di waktu itu kadada bisi rasa sifat sombong lah. Nya kalau seandai ada di waktu kita handak mati, habis am kita. Berarti mati sombong, berarti lah ya kalo lah. Matinya dalam keadaan sombong. Nah, amun mati dalam keadaan sombong, nah berarti masuknya ke mana tuh? Nah, itu ja pang lagi tinggal lah. Mudah-mudahan kita meminta ai lawan nang orang nang hebat ya. Kita meminta lawan orang nang kuat, kita meminta, "Kami ini lemah, tolong matikan kami di dalam keadaan nang bersifat baik-baik aja. Jangan nang bersifat nang kada-kada lih." Mudahan nang bersifat nang lemah lembut, nang kada sombong, nang kada ujub, nang tawakal kuat lawan pian Tuhan ai. Nah, itu ja pang mintanya kita lah. Mintai aja, pian kada apa-apa. Insya Allah pian ni yakin aja ulun, nah, ulun tauhid tu tamat dua tiga enam kali sudah kalo lah, insya Allah kuat banar sudah. Arti maminta tu sudah paham dah. Artinya Allah Ta'ala pasti mendengar, pasti melihat dan dibalas, pasti udah. Inya apa nang kita pinta itu selalu dikabulakan, selalu lah. Kita wajib yakin urang nang beiman yang ahlus sunnah wal jamaah. Kita yakin doa kita, doanya umatnya Nabi Muhammad itu selalu dikabulkan lawan Allah Ta'ala. Apalagi nang doa nang anu tuh, doa nang baik-baik nang kaya, "Ya Allah, ulun minta surga, ya Allah, ulun minta baik, ya Allah, minta nang macam-macam nang bagus-bagus," dikabulakan selalu. Ya, selalu dikabulakan. Itu i'tikad lah masuknya di situ. Itu masuknya i'tikad, keyakinan masuknya. Mun seandai kita kada yakin, berarti kita kurang i'tikad, kurang iman. Nah, ada jua nang mamadahakan bahwa si kitanya tu boleh jadi kita jua bisa kada beiman kita di situ. Kenapa? Karena Allah Ta'ala pang kita anggap model tuli, model tuli, model tuli, model kada handak mengabulakan. Itulah pian. Itu ujar di dalam kisah kitab Ihya Ulumuddin nang kaya itu. Imam Ghazali kaya itu. Ujar sidin, wajib kita sebagai umatnya Rasulullah beriktikad seluruh doa nang kita haturkan lawan Allah pasti dikabulakan lawan Allah. Leh, pasti dikabulakan. Intinya doanya nang baik-baik haja, nang bagus-bagus, nang kaya contoh, "Ya Allah, mudahan ulun jadi urang nang baik. Ya Allah, mudahan ulun jadi urang nang saleh. Ya Allah, mudahan ulun kada pangoler. Ya Allah, mudahan ulun bisa urangnya, ulun bisa bamuamalat, senang bamuamalat, senang baibadat, senang baamal jariah." Nah, itu. Insya Allah dikabulakan lawan Allah Ta'ala. Asal yakin. Insya Allah asal yakin. Dan lagi sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Yuhsyarul jabbarun al-mutakabbirun yaumal qiyamah fi suratil dzar. Yata'humun nasu lihawanihim 'alallahi azza wa jalla." Dihimpunkan atau dikumpulkan akan segala orang yang merasa gagah atau yang merasa hebat atau yang merasa kuat, yang membesarkan akan dirinya pada hari kiamat itu seperti rupa model orang itu nantinya di hari kiamat semut yang kecil dalam keadaan terinjak-injak mereka itu oleh segala manusia. Itulah, ya. Dikarena sangat dihinakan mereka itu lawan Allah Azza wa Jalla. Nah, itulah pian maksudnya. Jadi, mun seandai ada kena urang nang sombong itu selama inya hidup, kena pas inya mati, kena pas di padang mahsyar, kena itu urang halus nang kaya sesamut. Halus kaya samut. Jadi, halus kaya samut tu dijajak-jajak lawan urang. Nah, itu. Itu tuh kehebatannya Tuhan kita tukang balas tu lah. Jazakallahu khairan jaza, Allah Ta'ala ini sebaik-baik nang membalas. Kita berbuat baik lawan makhluk lah, pian dibalas jua baik kalo. Tapi kalau Allah lebih lagi membalasnya itu kebaikan. Itu mun Allah Ta'ala. Tapi kalau seandainya kita nih berbuat jahat lawan Allah Ta'ala, kada bertaubat kita, hati-hati. Hati-hati, hati-hatilah pian. Dibalas pun kena nang kada baik pun jua. Mudah-mudahan ai hati ini selalu tawakal lawan Allah lah. Mudahan selalu kuat lawan Allah nah. Jadi ibarat seandai sudah kuat, kuat jua mengerjakan nang lain-lain leh pian, insya Allah. Insya Allah. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, papadah Nabi pulang nah. "Man ta'azzama fi nafsihi wakhtala fi mashyatihi laqiyallahu wa huwa alaihi ghadban." Artinya, ujar Nabi kita, barang siapa nang ada rasa, nang ada rasa besar di dalam diri, dan ta'ajjub, dan merasa hebat atau merasa bangga ia di dalam perjalanannya itu, niscaya mendapati nantinya tuh bedapat inya lawan Allah di dalam keadaan sangat murka Allah lawan inya. Nah, itu pian. Tu laki Allah tu kena pas mati lah pian. Jadi urang nang ketuju sombong, urang nang ketuju angkuh, urang nang selalu di dalam perjalanannya tu nang ujub, itu kena hawas mun tadapat lawan Allah kena. Pas mati kena dipukuli kena lawan malaikat tu. Lah kada nyaman dipukuli malaikat pian, bujuran nah. Kitanya seikung paman ni berapa ikung lah, seikung kita pukuli mama sakit banar kalo leh umpamanya tah. Apalagi malaikat amun nang mamukuli, iya kalo lah kan. Malaikat tu kada tahu ganal kah halus kah. Cuman nang benda makhluk nang kaya malaikat ni otomatis lebih kuat daripada kita. Nah, nyatanya kaitu dahulu. Jadi jangan wani-wani handak manantang malaikat. Intinya adalah mun seandainya kita tu hakun baik, jangan ditantang. Artian jangan ditantang, jangan digawi kelakuan nang kada bagus. Mudah-mudahan kita kada manggawi kibir ya kalo. Ya semalam sudah, semalam tu masalah apa ya? Masalah hubbud dunia lah semalam tu lah. Yang ketujuh masalah hubbud dunia, cinta dunia. Nah, ini masalah kibir pulang. Nang kedelapan, ya Allah, mudahan ya seberataan masalah-masalah nang di dalam ini berataan, mudahan kita tu bagus ya kalo. Mudahan kita tu baik, bisa menyelesaiakan masalah-masalah hati. Ini untuk kita, bukan untuk urang. Untuk kita jua ya kalo lah, ya, bukan untuk urang. Mudah-mudahan salah satunya yang dikisah semalam nang masalah bab nang ketujuh, jangan hubbud dunia kita. Hubbud dunia tu cinta kita lawan dunia nang kita punya ngini lah pian. Sebagaimana contohnya nang orang nang hubbud dunia itu kada boleh mencintai harta, kada boleh mencintai yang dibangga-banggaakannya, kada boleh. Kada boleh ya Allah. Kada boleh. Allahumma shalli wa sallim alaih. Mudah-mudahan ya kita kada hubbud dunia lah, mudah-mudahan lah pian. Tu salah satu jua, salah satu penyakit nang paling banyak tu di akhir zaman, hubbud dunia. Urang hakun aja meninggalakan nuntut ilmu, hakun meninggalakan ibadat, yang penting dunianya jaya jarnya. Yang penting dunia tu bagus jarnya itu. Itu kebanyakan sudah urang nang dikajinya, nang digawinya di akhir zaman tu kebanyakan kaya itu. Salah satunya pang lah, salah satunya aja. Apa jar Nabi, "Yatba'ul mayyita salasatun," jar Nabi kita. Yang mengikuti mayit itu tiga, jar Nabi kita. Nang maantarkan mayit ke lubang kubur itu tiga ikung. Nang pertama, maluhu wa ahluhu wa amaluhu. Nang pertama harta inya, nang kedua keluarganya, nang ketiga amal-amal inya, gawian-gawian inya. Setelah diteliti teh oleh ulama-ulama, harta itu setelah si mayit masuk ke dalam liang lahat, itu harta kada umpat ke dalam situ, walau urang tu sugihnya luar biasa. Lah, adalah bisalah kita bisa melihat urang Islam, urang nang baiman. Amun seandainya si urang tu sugihnya sudah masuk ke liang lahat, adalah masuk jua hartanya? Kada masuk leh. Atau seandai pulang kita beisi keluarga, anak kita beisi, atau bini kita beisi, bungas bini itu ya. Nah, itu bungas kita masuk ke dalam liang lahat itu. Adalah bini kita umpat pian? Kada umpat bini kita kan. Nang bungas tu apalagi nang kada bungas. Ya Allah, apalagi nang cerewet, ayo. Tapi kada pang, masya Allah, bini-bini pian ni kada cerewet. Insya Allah, ya Allah. Insya Allah baik-baik bini pian berataan tuh. Orangnya Siti Khadijah jua. Walau rupa kada Siti Khadijah, tapi hatinya Siti Khadijah ya kalo lah. Insya Allah aminakan gin. Ya, aminakan lah ya. Insya Allah. Nya kalau rupa jauh lah lawan Siti Khadijah, insya Allah. Walau Siti Khadijah itu lebih tuha daripada Rasulullah, tetap Sayyidah Khadijah itu lebih cantik daripada bini Rasulullah nang lain-lainnya itu. Walau Siti Aisyah, walau Siti Aisyah, itu kehebatan Sayyidah Khadijah luar dalam sidin bungas. Sayyidah Khadijah lah, Sayyidah Khadijatul Kubra. Sampai dikisah di dalam tarikh, di dalam kisah riwayat, di dalam kisah sejarah, Abu Jahal itu tuh orang nang paling gagah, gagah jua Abu Jahal tuh, bungas orangnya Abu Jahal. Maka kuat pulang, maka pemberani pulang, maka banyak bisi harta pulang. Banyak nang handak lawan Abu Jahal tuh, tapi ditolak oleh Abu Jahal. Nah, Abu Jahal ini nang dikehandakinya Sayyidah Khadijah, kan? Itu Abu Jahal tuh. Sampai-sampai dikisah ujar Abu Jahal, "Aku ni percaya dengan Muhammad itu. Percaya, bujur aku percaya banar lawan Muhammad tuh. Cuman aku ni takarasi sudah. Lawan aku behiri lawan inya." Kenapa jar? Sayyidah Khadijah diambilnya. Nah itu. Salah satu kisahnya tuh Abu Jahal, salah satu kisah nang banyak masyhur di dalam kitab kisahnya kaya itu. Abu Jahal tuh lah, pian. Sayyidah Khadijah. Insya Allah lah bini pian Sayyidah Khadijah berataan leh. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Kan? Jadi harta bini kita, adapun anak kita pun sama. Jadi kada umpat jua ka dalam kubur. Nang masuk ka dalam kubur tu kada umpat. Walau seandainya kita bisi oto nang paling baik umpamanya. Itu gin oto nang paling bagus itu kada jadi ambulan, kada maantarakan kita pas ke kubur, ya kalo lah. Jarang pang kita seandai ada urang sugih, ya pesani kena mun aku mati pakai otoku nang mewah ngini lah, jarang. Paling nang ada ambulan mesjid ai jua lah. Sama aja urang sugih kah, urang miskin kah, tetap ambulan mesjid jua, ya kalo lah. Cali ha banyak bisi ambulan. Leh, nah, jadi jangan berkecil hati bagi nang miskin. Leh, jangan berkecil hati bagi si miskin. Tenang, kita sederajat aja lawan urang sugih kena mun mati. Sama-sama pakai ambulan. Sama-sama pakai keranda, insya Allah. Kerandanya gin sama aja jua. Kain nang hijau ngintu jua kerandanya. Ya kalo lah, pian. Kalau inya nang sugih itu kainnya kain amas. Coba kain amas. Cuntan bubuhannya banar ai. Lah. Iya, pian. Nah, itu jadi, tapi ketahuan banar sudah di situ, sudah kelihatan banar. Cuman kadang kalanya kita sebagai manusia ini kada berpikir di situ, nah, kada berpikir. Setelah kita melihat urang dimasukkan ke dalam kubur nih, oh, sekalinya harta kada umpat ke situ. Oh, bini yang bungas pun kada umpat jua ke dalam situ. Sekalinya nang umpat apa? Amalnya nang umpat. Amal perbuatan nang umpat masuk ke dalam kubur. Amun baik, bagus nih urang. Amun jahat pang, sakit urang nih. Nah, itu ja pang lagi iktibar pelajaran gasan kita nih lah. Gasan kita seberataan nih. Gasan kita seberataan. Jadi jangan sampai kita masuk ke dalam kubur, amal-amal nang kada bermanfaat nang dimasukakan Tuhan ke situ, dikarena kita jua menggawi. Tapi kalau seandainya amal nang baik, masya Allah, berarti dasar kita jua nang hakun, dasar kita jua nang rajin. Itu pang, sekarang keputusan ada di kita seberataan. Mun seandai kita handak nyaman, kita handak baik, banyak-banyak baamal nang baik. Salah satu nasihatnya Sayyidah, nasihatnya Al-Imam Al-Khatim Al-Asim, ujar sidin. Ujar sidin, "Dikala aku melihat banyaknya makhluk," jar sidin, "makhluk itu musti beisi dengan apa nang dicintainya. Boleh jadi nang dicintainya tu harta, boleh jadi nang dicintainya tu perempuan, atau nang dicintainya tu jabatan. Setelah itu kulihat," ujar sidin, "setelah inya masuk ka dalam kubur, sekalinya nang dicintainya tu kada umpat jua ka dalam kubur itu." Sampai jar Imam Hatim Al-Asim, ujar sidin, jadi jar sidin, Seberataan urang tuh ada nang dicintainya. Nah, sekarang aku nang kujadikan kekasihku, nang kujadikan, nang kucintai, yaitu amal-amal nang baik, amal-amal nang solehat, ujar sidin. Itu nang kucintai, itu nang kuulah cinta, jar sidin. Ya, kalau seandai aku sudah cinta dengan perbuatan baik, insya Allah, jar sidin, nyaman ku gawi amal nang baik itu. Tapi kalau seandainya kita bamusuhan lawan amal nang baik, kada mau jadi. Nah, kita ni kadada rasa nih handak mengerjakan amal ibadat, kada mau jadi. Itu ujar Imam Hatim Al-Asim. Hidup di tahun 200, kurang lebih di tahun 230 Hijriah, 37 Hijriah sidin. Banyak kisah-kisah Imam Hatim tu. Yang di antaranya tawakal sidin luar biasa lawan Allah Ta'ala nang dikisah nang di dalam kitab tu. Nang sampai ujar sidin, dikala dahulu aku setelah sembahyang subuh, ujar sidin, tuntung aku bawirid, selesai aku bawirid, ujar sidin, bakisahan aku dengan kakawalan, jar sidin. Jadi ujar si kawan, wahai imam, ni kita sekarang sudah mendekati waktunya orang berhaji sudah. Jadi dahulu ulun bisa, wahai imam, tulak haji. Dikisahakan ai, dikisahakan oleh si kawan tu. Nang kayapa kisah nang berhaji di sana, nang kayapa nyamannya ke makam Rasulullah, nang kayapa nyamannya baumrah. Lalu nang ngaran Imam Hatim ini urangnya miskin, kasihan. Miskin banar, ibarat makan tu gin, sehari makan, 2 hari makan, kadang 3 hari kada sing makanan. Ngaran miskin. Jadi bakisah ai si kawan ni, model pang lah jua kawan ni, model kaya model apa, maunjai kah bahasa Banjar tu nah. Bahasa kitanya apa tu? Model kaya maliur-liuri sidin nah itu tu. Nah, dikisahakan, menangis sidin dikisahakan kaya itu. Handaknya aku, jar sidin nah, handaknya aku handak baamal nang baik, jar sidin. Cuman nang ngaran duit kadada bisi ya kada kawa ai, jar sidin. Kan? Tuh Imam Hatim. Tuntung sidin bulik ke rumah, pian baduduk di muhara lawang, jar bahasa Banjar tu kaya itu. Baduduk di muka rumah. Imbah itu sidin melihat ada urang berjalan lah, maarah jalan menuju ke Baitullah. Nya wadah sidin itu kalau kada salah khilaf di Khurasan. Khurasan tu mun wahini lah di negara Iran, negara Iran. Jadi Iran sampai ke Baitullah itu kurang lebih, ini kurang lebih 1400 kilometer, kurang lebih. Lumayan ai lah, lumayan ai lah. Lumayan ai panjangnya, tak kada lumayan pendek, kada, lumayan panjang. Melihat urang pian berjalan, ditakuni pulang, "Handak ke mana pian?" Ujar urang itu, "Ulun handak tulak haji." Menangis pulang sidin pian. Nang ngaran urang hati handak membuat kebaikan ya, tapi ngaran harta kadada bisi, ngaran urang tulak haji tu pasti pakai harta lah. Kada mau pang kada pakai harta. Imbah itu ada si anak sidin kan nang paling bungsu. Anak sidin nang paling bungsu, maka bibinian tu. Jadi ujar si anak, "Abah, kanapa pian manangis?" Jadi ujar si abah, "Aku nak ai kapingin banar, kapingin banar aku tulak haji," jar sidin. Nah, cuman kita kam tahu aja kalo kita ni nah, aku kadada baisi harta nang lebih handak tulak ka sana. Jadi ujar si anak, apa jar? "Anu bah ai, tulak aja pian. Pian tulak aja ka Makkah. Adapun kami di sini, serahakan kami lawan Allah. Pian itu bukan pambari rejeki. Pian itu panarima rejeki. Pian ka Makkah, tetap ada ja Allah di sini. Di Makkah pun tetap jua ada Allah. Jadi pian jangan khawatir. Pian tulak aja." "Kayapa," jar Imam Hatim, "mama ikam di rumah kayapa kisahnya? Mun seandainya ikam setuju, mama ikam pang setuju lah? Kaka-kaka ikam setuju lah?" Ujarnya Imam Hatim nih. Bakisah lawan si anak sidin. "Nah, adapun mama, adapun kaka, itu kena urusan ulun nang menggodanya. Kena ulun nang marayunya mama tu. Kena ulun nang mengisahakan lawan mama. Nah, adapun pian, persiapakan sudah diri pian. Tulak pian ka Makkah." Walhasil kisah leh pian, kisahnya walhasil hakun, si mama hakun, si kaka pun hakun jua. Lalu Imam Hatim meninggalakan duit selama 3 hari di rumah. Imbah itu si Hatimnya jua, Imam Hatim, inya mayu gasan sehari aja perjalanan. Sedangkan perjalanan itu berbulan-bulan menuju ke Makkah ta. Tulak sidin. Tulaknya tu gin kada maumpati rombongan urang kapilah-kapilah tu, dikarana kada baduit ya. Tapi nang ngaran urang kesungguhan hati ya lah, keyakinannya urang kuat lawan Tuhan urang pang. Mudahan ai kita Tuhan kita jua sidin tu lah. Mudahan Allah tu Tuhan kita jua nah, mudah-mudahan nah. Mudah-mudahan ya kalo lah, mudah-mudahan. Ngaran urang bisi kuat keyakinan. Imbah sehari makanan habis. Nang kadua, bapuasa. Itu gin nang diminum ja banyu, banyu ja nang diminum, makanan ngaran sudah habis pang. Nang katiga pun ai. Nang katiga, nang katiga kalaparannya luar biasa. Lalu pas ada nang di muka sidin kapala rombongannya jauh pang tapisah lawan rombongan, dan sidin kada handak jua bakumpul lawan rombongan itu. Jadi kapala rombongan tu garing, inya garing disengat kalajengking kah. Nah, jadi ujarnya ajudannya kapala rombongan, siapa di sini nang bisa maobati? Nang maobati ni siapa nang kawa? Jadi ujarnya nang di belakang, itu ada pang di belakang kita nang jauh ngintu lah. Itu tu urang soleh tu. Itu imam tu, Imam Hatim tu. Nah, siapa tahu kita minta doa sidin, siapa tahu nih nang kapala rombongan kita ni sembuh. Siapa tahu sembuh inya. Nah, lalu dimintakan ai, dikiau Imam Hatim, disuruh maobati si urang tadi. Dibacakan ai ayat, ayat syifa tu dibacakan, ayat syifa. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin, wa yudhhib ghaiza qulubihim. Sampai habis dibacakan, ditiupakan ka banyu. Tuntung ditiupakan, diminumakan, ampih kan. Ampih. Iya. Nah, tuntung ampih, lalu ditakun oleh kapala rombongan, "Pian, wahai imam, handak ka mana kisahnya?" Ada jar sidin, "Aku ni handak tulak haji, cuman nang ngaran duit kadada ya, aku supan bagabung lawan bubuhan ikam nang di muka. Aku supan, aku kada handak marepotakan buhan ikam. Makanya aku kada bagabung lawan buhan ikam." Apa jar nang kapala rombongan tadi? "Pian, wahai Imam Hatim, tulak pian ka Makkah, ulun nang manjamin, bulik pian, ulun jua nang manjamin. Ulun jua nang manjamin." Ya, nang sidin tu imbah tuntung dikisahkan nang kaitu oleh nang si urang nang tadi nang sembuh tadi, ya, nang baangkat tangan nang sambil manangis sidin tu. "Allahumma inna hadza tadbiruka li. Fa arini tadbiruka li li ahlil bait," jar sidin. "Ya Allah, sekarang nah lah pian tampakakan, pian lihatakan kebesaran pian lawan ulun. Dikarana ulun tawakal kuat lawan pian, pian lihatakan kebesaran kehebatan pian. Nah, sekarang lihatakan kebesaran pian lawan keluarga ulun nang di belakang ini. Keluarga ulun ni 3 hari sudah kada sing makanan di rumah. Nah, sekarang pian tampaiakan kebesaran keluarga ulun nang di rumah itu." Nah, itu Imam Hatim tuh. Tuntung pulang dikisah di situ, sampai dikisah di keluarga sidin pulang. Sampai 3 hari, 4 hari, makanan sudah mulai kurang, 5 hari sudah handak habis, 6 hari habis sama sekali. Yang sampai nang si uma sidin, yang si umanya si kakanakan tadi, yaitu bini daripada Hatim tu, yang menyalahakan kepada anak nang bungsu tadi, yang meizinakan si abah tulak ka Makkah. Jadi ujar si uma, "Ikam pang gagaranya," jar sidin. "Ikam pang gagaranya, kanapa jadi abah ikam ijinakan? Kanapa jadi ikam marayu kami hakun tu malapas abah ikam ka Makkah, malapas abah ikam batulak haji? Nah, kita nah kalaparan nah," jar sidin. Jar si uma tadi, "Ada kaka ikam gin kalaparan jua. Cuman ikam ni antik," jar si uma. "Ikam ni urang kalaparan, tapi ikam ni kujihing-kujihing aja, senyum-senyum aja." Itu. "Ikam ni antik, wahai anakku nang bungsu. Padahal uma ni bamamai lawan ikam ni. Akibat ikam nang maulah kami ni kalaparan di rumahan." Lalu apa jar si bungsu manyambatnya ku uma? Jadi ujarnya yang paling halus tadi, nang meizinakan abahnya tadi ka Makkah dah. Ujar abah, ujarnya anaknya si Hatim. "Dzahaba aklur rizik, Allahur razzaq," jar si anak tadi. Pergi nang pemakan rezeki, pergi nang menerima rezeki, tapi tetap ada Allah nang memberi rezeki, jarnya. Han, kakanakan ya. Sampai dikisah di dalam kitab itu, si kakanakan tadi dikisahkan berumur kurang lebih 6-7 tahun. Ya, 6-7 tahun umurnya, kada nang kaya kita ini ganalnya pang. Kan urang bahari, didikannya urang bahari tuh iman nang dididik hulu, kada nang lain dididik. Itu urang bahari. Dah. Jadi apa jar si Uma pulang? Ikam ingatilah, kalau hari ini nah kita kanapa-kanapa nah, awas haja ikam kena. Pokoknya ikam pasti akan kubari hukuman, ujar si Uma itu. Dikarena ikam nah kami kalaparan barataan, kami nang kaanuan barataan di rumah dikarena ikam. Jadi hawas ikam apabila hari ini nah masih haja kita nang kaini, awas ikam. Ya, nang si kakanakan tadi tu baangkat tangan imbah magrib tu nah. Ya Allah, ulun yakin ya Allah, ujarnya, kaluarga ulun barataan nang di rumah ngini urangnya baik-baik barataan lawan pian, urangnya soleh haja lawan pian, urang nang di kaluarga ulun ni manggawi haja nang kabaikan. Dikarena kami baisi abah urangnya soleh, dikarena kami baisi abah urangnya baik. Dan jua abah ulun manyarahakan kami lawan pian sabarataan. Jadi ulun mohon ya Allah, ujar si kakanakan ni badoa, ulun mohon ya Allah, abah ulun manyarahkan kami ka pian. Jangan sampai pian supanakan abah ulun lawan ulun nang maidinakan abah di hadapan kaluarga ulun. Jadi jangan sampai pian permaluakan kami. Kami yakin kalau pian kami yakinkan masih ada, insya Allah rajaki itu pasti aja ada. Tapi kalau seandai kami kada yakin kaya itu, kada mungkin datang nih rajaki. Nah, itu jar si kakanakan tu. Kakanakan. Mudah-mudahan ai kita manuruti imannya si kakanakan inilah, mudah-mudahan nah. Mudah-mudahan. Ya nang imbah tuntung magrib jar dibukakan. Ada urang mangatuk lawang, lawang rumahnya Hatim, tuntung dibuka. Sakalinya ada Amirul Mukminin, ajudannya Amirul Mukminin. Jadi ujar ajudannya, anu jar, bisakah minta banyu? Minta banyu jar sidin. Nah, ujarnya si anaknya si Hatim ni, "Ih, silakan, kada papa." Jadi maambil ai ka dapur. Ka dapur. Jadi maambil. Batakun ai si Uma. Jadi ujar Uma, "Maapa ikam?" "Handak maambilakan banyu, Uma ai." "Ya salam," jar Uma, "kita ni sudah kalaparan. Ikam pulang handak maambil banyu lah." "Tenang aja. Insya Allah ada tu baiknya kena ujungnya. Insya Allah ada kena bagusnya kena ujungnya." Ujar si kakanak tadi telah. Iya, lalu ai diambilakan ai. Tuntung diambilakan, diminum oleh si raja itu. Mun di dalam kisah itu kada pang raja lah, apa, pangeran tuh. Waktu itu pangeran. Jadi pangeran tu maminum banyu itu, iya nang sidin baucap pangeran tu, "Ini banyu dari mana nang kuminum?" ujar sidin. "Ini banyu siapa nang kuminum?" jar sidin. "Nyamannya tu kada pernah ku marasakan kenyamanan seperti banyu nang kuminum ini," jar sidin. Lalu dikisahakan, "Ini wahai pangeran, ini banyu nang berasal dari rumah Imamul Khatim, Imamul Hatim." Dari situ. Jar sidin, "Kiau Hatimnya?" Ujarnya si nang si ajudan tadi, "Kami selidiki, wahai pangeran, si Hatim ini kadada di rumah. Inya itu tulak haji, dan inya tu urang miskin. Ditinggalakan duit kepada keluarganya tu hanya sakadar 3 hari aja. Dan sakarang keadaan keluarganya itu kalaparan di rumah." Ya nang kasihan tu pangeran tu lawan bubuhan keluarga Hatim tu. Apa jar pangeran yang mencabut jaka kita tu pendeng kah? Pendeng. Yang apa jar? Kuspur kah ngaran bahasa Arabnya tu? Pendengnya si raja, si pangeran tu dicabutakan. Nang isinya tu, nang di sela-sela pendeng tu berlian, macam-macam ai isi ngaran pangeran urang bahari lah. Nah, isinya macam-macam. Lalu nang jar sidin, nah, "Ini pendengku, julungakan ke wadah keluarga Hatim. Dan bubuhan menteri-menteriku seberataan, ajudan-ajudanku berataan, siapa nang sayang lawan aku, nang menghormat lawan aku, harus jua menjulung pendeng-pendengnya lawan keluarga Hatim berataan." Nah, itu. Ya, tu imbah itu diunjuk wadah keluarga Hatim berataan. Tuntung diunjuk apa pang? Kasanangannya luar biasa nang si uma, nang si kaka pun sama kasanangannya jua. Ya, nang dijual tu pendeng tu. Dijual ka pasar. Tuntung dijual ka pasar, ada urang nang manukari. Menukari, sampai dikisah di dalam kitab itu, dikisah bahwa emasnya itu, barang bendanya itu ditukar, iya nang tujuh turunan jikalau dimakannya kada habis. Tujuh turunan jikalau dimakannya tu kada habis. Saking banyaknya harta itu, diambil ai sedikit, dihidangkanlah makanan di situ. Nah, tuntung dihidangkan di situ, ada jua si umanya, ada jua si kaka-kakanya, ada jua si bungsu itu. Si kakanya senang luar biasa, senang ngaran makan. Nah, si umanya pun jua senang. Cuman nang antiknya ngini, si bungsunya di waktu itu manangis. Manangis bungsunya. Ya, ujar si uma, "Ikam ni aneh, wahai si bungsu. Aneh ikam ni, wahai anakku ai. Dahulu nang kami keluh kesah, nang kami nih khawatir kami ni kalaparan, ikam senyum-senyum. Wayahini nang kita banyak mana bisi harta, makanan nyaman-nyaman, iya ikam manangis. Kenapa?" Ujar si uma tu, "Kenapa jadi ikam tu kaya itu?" Apa jar si kakanak tadi? Si kakanak ni lah, pian, kada urang tuha. Si kakanak ni, ujar kakanak tadi, "Wahai uma, ini nah kita hamba Allah Ta'ala. Ini hamba Allah Ta'ala, bukan Allah Ta'alanya. Hamba Allah Ta'ala cuman sekadar baisi jabatan pangkat seorang pangeran. Inya memandang kita, inya maras lawan kita, kasian inya lawan kita. Lalu inya kasian lawan kita, inya menjulung pendingnya itu sampai mencukupi kita selama tujuh turunan. Nang kayapa, wahai uma, apabila Allah Ta'ala sayang lawan kita, kayapa? Mun Allah tu nah sayang lawan kita lebih lagi daripada itu. Sekarang mun seandainya Allah nang sayang lawan raja atau pangeran ngini nang sayang, nang mana nang kita pilih? Masa kita nang kada bersyukur lawan Allah Ta'alanya? Kita mulai awal dilahirakan sampai sekarang itu nikmat aja nang Allah Ta'ala bari ka kita. Masa kita nang hanyar ngini lawan nang lawas kini lebih menyukai nang hanyar daripada nang lawas kini nikmatnya? Itu tu lah kakanakan. Itu pang. Mudah-mudahan ya lah, pian. Mudah-mudahan ai berkah kisah ngini. Mudah-mudahan kita tu tagugah jua hati gasan handak bakalakuan nang baik lawan bertawakal kuat lawan Allah, mudah-mudahan ya kalo lah. Intinya itu ja pang. Intinya kita paham sudah segala apapun nang dibari kah, segala apapun nang kita kahandaki itu unsur takdir, unsur kahandak Allah Ta'ala, bukan kahandak kita. Walau itu daripada manusia-manusianya, walau ada sebab-sebabnya, tapi tetap kahandak Allah Ta'ala. Tetap apa aja? "Faman yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh." Siapa nang bertawakal, siapa nang berserah lawan Allah Ta'ala, Allah nang tukang pikirnya, Allah nang menjaminakannya. Jadi kita jangan umpatan, kita jangan umpatan ambil kisah di situ. Seandainya kita dalam usaha, seandainya kita di dalam nang macam-macam, insya Allah berjuang kita dalam nang kebaikan, kita jangan umpatan. Maksudnya jangan umpatan tu kita habisakan pun kada jadi masalah. Dikarena Allah tu ada. Jangan dianggap kadada Allah Ta'ala. Jangan sama sekali dianggap kadada. Ya, sampai-sampai di dalam kitab dikisahkan oleh ulama-ulama sufi, kadarnya iman itu tergantung daripada hadiah sedekah orang itu. Amun hadiah sedekah orang itu banyak, banyak jua kadar imannya. Tapi kalau seandainya sedekah hadiahnya kurang untuk agama inya, kurang jua imannya. Kurang imannya. Kenapa jadi kaya itu jar? Kita lihati sejarah mengisahkan dari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, nang kaya apa perjuangan inya membela agamanya, membela agamanya Rasulullah, wani sing habis. Hen, apa hasil? Walhasilnya apa? Iman sidin paling tinggi di antara bubuhan sidin jua. Itu kalo lah. Artinya setelah Nabi, ya kalo, setelah Nabi sidin, nah sidin nang paling tinggi dah iman sidin, dikarenanya kaya itu. Namun seandainya kita handak jua bagus iman, kuat-kuat ai kaya itu. Jangan jua hakun lemah, jangan dianggap enteng masalah iman ni, jangan. Jangan, awas, masalah iman ni kada kawa dianggap enteng. Iman ni pondasi, pondasi amal. Mun seandainya iman halus, ngalih jua kita baamal, kada mau jua kita ikhlas, karena imannya kecil, imannya masih goyah. Tapi kalau iman sudah kuat, paham sudah kita, ampun kita lain nih, ini lain ampun kita nih, ini titipan aja nih, kan paham tuh sudah. Oh, berarti kita kasihkan, kebulikakan kepada nang ampunnya. Kita bulikakan kepada nang dikahandaki sidin apa nang cocok. Kan kaya itu ya kalo lah. Apa jar di Quran? Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Nang di sisi kita, nang sekarang nang kita pakai ini nah, atau nang di rumah kah sama, itu berataan habis. Habis seberataan tu, kada kita bawa. Nah, tapi kalau seandai nang di sisi Allah Ta'ala, nang dipandang Allah Ta'ala baik, itu akan kita bawa kena. Itu kekal kena. Itu kekal. Seandai contoh harta kita tuh, nang di rumah tuh nah, nang di rumah itu harta kita tuh, seandainya kita kada menjalanakan gasan kebaikan, kada dibawa mati. Dan pas mati bahkan menyusahakan kita, menyusahakan aja hitungannya. Tapi kalau seandai harta nang di rumah itu kita jalanakan fi sabilillah atau jihad fi sabilillah atau gasan membantu di jalan Allah Ta'ala, insya Allah bagus harta tuh. Nah, tinggal orang nang berpikir haja lagi. Tinggal orang nang paham aja lagi. Tinggal orang nang mempunyai iman aja lagi. Iman nang Tuhan bari nah, Tuhan katuk. Sampai-sampai ada ulama jar. Ada ulama tuh berdoa sidin tengah malam. Ya Allah, ulun sebenarnya supan bekesah nah. Ulun supan meminta sebenarnya. Handak ulun pintai murid-murid ulun, lako pina inya malawan. Handak ulun paksa, lako pina bakalahi jar, kan si guru tadi. Jadi sekarang ya lo, seberataan ulun serahkan lawan pian aja udah. Ulun serahkan berataan lawan pian nah. Jadi pian pilihi siapa kekasih pian. Amun seandainya itu kekasih pian, bukaakan hatinya. Bukaakan hatinya gasan kebaikan. Itu, bukaakan hatinya gasan kebaikan. Amun itu bujur kekasih pian. Tapi kalau seandai pian kada berkehandak itu menjadi kekasih pian, jangan pian buka. Kan sampai nang kaya itu ulama ada. Nya supan nak beucap, beucap tu supan, supan nak beucap. Nya paham pang ulama tu. Orang alim ni paham. Inya bagus tu diserahakan ke Allah Ta'ala. Jangan diucapakan. Nya percuma jua diserahakan, percuma jua diucapakan, inya kada mampu jua. Inya kada paham jua. Nah, itu pang lah, itu. Tapi insya Allah buhan pian ini luar biasa, insya Allah lah, insya Allah. Kita bawa tu gasan kebaikan tu kita bawa mati kena. Walhasil kita bawa sampai-sampai diniatakan umpama itu gasan orang tuha kita, orang tuha kita nyaman di situ. Ya kalo lah, nyaman orang tuha kita di situ. Siapa yang kada handak membahagiakan hati orang tuha, ya kalo lah? Siapa? Siang malam kita digaduhnya biar. Leh. Nah, itu. Mudah-mudahan sadar kita, ya kalo lah. Mudah-mudahan kita ni sadar. Mudahan kita tu paham. Mudahan kita tu sadar paham. Juaan aja sudah, juaan. Jangan lagi sudah kita bakoler-koler gasan kebaikan tu, jangan lagi sudah. Kuati gasan kebaikan, gasan kita, kada gasan urang, gasan kita jua, gasan kita, insya Allah, gasan kita, insya Allah. Nah, sampai sini aja gin dulu lah, pian. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan kitab, mudah-mudahan kita seberataan selamat daripada perkara-perkara nang kada baik, dan mudah-mudahan kita selalu di dalam kebaikan, dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa, dosa kita, dosa orang tuha kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosanya seluruh muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita semua berataan selamat dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.